Karbi Anglong rat det do-an aphan ta kardom pajirlo. Lasi Long Walk to Justice dak nanglitum akengri nangkele an abang ke pini an ke ni 58 lo. Lapen nelitum pini kapapleng damji labang ke dak Chokihola ansi nelitum ningve ke boha dampo. To ke dak number si sanglo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pulo tangte lake akemang kimi, lam kimi lun kimi ke kalilo. Lake ha 2016 aningkan pen J I Kathar sar sitame nangthan nangbum ponlo, dak ilitum Karbi Anglong lo keche kebe konamana aso amen ke ilitum kangthanji ta aron ta do lapen ingthan ta ingthan nangpo, ingthanthe pulo tangte ilitum kevirdetpo. Lasi non Long Walk to Justice kevang abang ke lake kehang kapasiklo. 2016 aningkan pen kehang ilitum kadokave rong asar thurpak mekar mithur ilitum cherappak akachesong. Riso atum ta api ave ari ave kachesong lapu-an ta nangklemlo, karkum kakong long chesonglo, armu chejeng ta nangklemlo. Ason ason klem-olo, sita council kachari atum ano kangthong chekrongdet, ame kachecharche chekrongdet. Si pini arni Karbi Anglong kadokave keduk kelak sarpi sarpo atum amek ri mek lang alangtum chini un-edetlo. Council kachari atum ahokpet ke rat aphan chinghon non, chelana non, rat aphan jinso non, rat aphan aning parong non pusi laso anghoi kipilo mati di. Sita laso anghoi kopi aphansi kipi ma latum ke chetene buplo. Lasi neli pudamver tilo lake master abang si neli luthanthe pu ningje tenglo non dak council along kachari anghoi along kedo atum ke lake. Master lo kethanthe koson ma laso tenglo non council kachari anghoi along kedo atum rat apharman keklem pipe ke. Lasi non ke hala klemkledet angthin chepethe omat ilitum le langphrong le mei ta kali. Anghoi ke pini penap itum thijok nang, latum keklem aning hanghe pule thijok nang pule keme ta kali lake. Anghoi ingni tanglo lake ningkan pho ke ingni pu latum ke. Lasi laso adak di ilitum kadokave rat det jongsi chehang jolo, ano peso anglo, aning arlo pilut choklo pulo tangte itum laso kemang ke pachun un. Akenangji ke itum chokjamje jane. Rat det pini arni itum ase angtong isivet nangpo. Adon tin arong tin abangphu tin ta ningje nangpo lake. Nangli nahok asong along le do ta, nahok adhormo along le do sita, nahok asong along le do sita nangli ningje hai nangpo lake. Parok aso amen keche kebe aso amen ingthan nangpo puke bangjok abangphu abangphi ta ningje hai nangpo. La jongsi ningje hailo pulo tangte anpar ke kechunchedetji alam avelo. Jongsi pini rat det Karbi Anglong atok ano chehang jolo ingthan nangpo pu, ingthan nangne pu kaningje abang ke inut ta avelo pu, la ningjedetlo pensi laso kemang chunchedet pulo tangte nangnepo, neliphan nangnepo, isi lam si pulo. Lake arnam ta lake ilitum aphan nangchedondunpo. Athema ilitum methang akhei aphan kachepejokji aphan ke ilitum aphan kachepejok aphan itum klemlo ke, itum chebor-ilo ke. Lasi itum klemlo chebor-ilo pulo tangte lake arnam ta nangchedondunpo lake. Lasi amutpi alamlo, itum rat det tame cheto nangpo, la ethe alam ke, keche kebe amen ingthan nangpo abang ke itum chedon sar, chekroi sar nangpo. Labang ning chibi nangpo ilitum ke, lahelo. Nelitum kevang bom ahut law and order mate police atum nangpasiksak dolo, lake dak Amtereng nelitum kaboha ajo ta nangpasiksaklo, ajo apor. Lapen anparta Chinthong dam bom ahut hala Umchiken lele aphrang ta puthot nangpasiksak am thulo. Lasi nelitum dak Umlapher along ke irui sose ke dak ke nelitum sang nangkoklo. Yo lasonsi nangpasiksak dunlo sita lapu, halapu Nijang anatthu ke nelitum ni 41 di, ni 41 angbong pen nelitum patanglo lapen lapu Nihang anatthu nangluchok pen abang ke non amat ke police atum pen nangpasiksak abang nelitum non amat ke theklonglelang. Athe nelitum kapasiksak ningje kenang mata avedet. Nelitum kevang pen komatne aphan aning pe-oi lak tong kedo ma, komatne rat akhi tong pen dak tong kedo ma, matangte tovar kedam, gari motor kachela atum tong aphan tong pasiksak ma, thangta ave ke. Lasi rat aphan kapasiksak thangta ave pulo tangte police atum kenep ne kenang masi ave ke. Lahelo nelitum ahin pen puji ke. La chingvai chingvai ave pu alam abang ke lake song arlo alam mati di. Lasi song arlo alam jasemet neli abang ke dak pherangke pen rat achatai along ingthu phun abang neli lason abang ke ning hanghe. Lasi chingvai chingvai ave alam apot abang ke nelitum song arlo alam apot la song arlo alam song arlo chingki thupo. Lapen un-an abang ke, un-an pu abang lio inai vek nangpo lake. Chepanai un vek nangpo. Athema la chepanai un-e pulo tangte det longri ke kesung nasi damrongpo ke. Lasi neli pulo parnisi pen ta non ke isi asat langlo. Neliphan ta jok aphan ta. Jongsi akhei aphan kachinghon vek, alongri aphan kachinghon vek pulo tangte chepanai un nangpo. Lapen kachekroiji aphan ta, hala kemeji aphan ta kroi vek nangpo. Komatsi kekroi ni ma hala ke akhei aphan kachinghon abang kalidetlo pusi pu nangkokpo. Di, masi charbo sai ingtunglo. Charbo sai si kangtung pulo tangte lake khei aphan kachinghon he abang lo lake. Neli sita lo. Neli ta kekroikre abang pulo tangte neli ta khei aphan chinghon he abang lo. Lasi ning thelo kadokave ta, khei kachinghon atum saise apot ning theklong, lasi meta meji, si song arlo lam abangke neli ja, lam abangke neli dak ke ingthu dak ingtungtelo. Seta anong chepethe kangtung pine pu abangke lake chethan damlo pulo tangte mesen alam lo. Ehem along, komatne edon ahem along asopo abang anong chepameji aphan jongsi bor-i pulo tangte akeheno lang ma la. Api apot ta ning arongpo ke di. Nongme kevan, nongme kelong ke lake rong sita ning arong nangpo, khei sita ning arong nangpo. Nongno abangsi itum chipu nangpo. Pisi nangli nongno kevanlo. La abangsi chipu nang. Nongme kevan. Di, kadokave aphan ta ning parong pulo tangte lake akimi alam lo. Dak ke itum ning ke-oidun nang alam masi avelo. Ining si arong nangpo. Komatne itum rong isi pen mane thek reset pen pu adang pi ta anong dolo pulo tangte rong sita da anong chethang unpo. Hem sita anong chethang unpo. Khei sita anong chethang unpo. Lalo. Tuli hin pen puji pu abangke. Lo ejon lekai anke netum apor nanglang Karbi Anglong adang ti pachetang aphan ke. Non la Nilip, non netum Nilip nangdutlo. Non Socheng Dhenta dolang lapen halapu Duarbagori dolang lapen Nomati dolang. Anparta pu Mahamaya, Korkanthi, Phuloni, lasonsi Langhin, anpar ke lapu kapajutdam ke Diphu lo he. Lasi netum aphan non chiklo ejon lekai anke apor ke nanglang pusi netum ahin pen mathadam. Tong aphuthak lapulo ho, kachesong angdeng abangke aphi ong pangtui ong nangpo. Hala keklem kedam atum aning hanghe pulo tangte ilitum ke lake epran pen sitame, ivi iphik pen sitame palar nangkokpo ke. Laso akemang kapaplengji aphan ko-an lo anam atu nangpo ke. Ko-an ador ke solo la tu der nangpo anta. Athema la longvek nang ke. Non bisar alam itum keso keme vekji aphan ke itum ehem iri chejor eta epo keso ahut ke itum ke kapame aphan bor-i ke. Nahok pen noi. Longle phelang chelong chenong chejor et sita keso chelang-i long nangpo. Lasonsi matha nang non ta. Lasi edet elongri kejokji aphan ke kopima ketu nang etu det nangpo. Lasi la angdeng ke lake ingtuibom dambom, ingtuibom dambompo, la kachari anghoi along kangni atum kroikre tik, klemkle tik abangke, laso kachesong angdeng ke lake dambompo. Lahelo netum ahin pen kachesik ke.